novia de este varón este día. Muy buenas tardes a cada uno de ustedes. Novio les da las gracias por acompañarles en este día tan especial. Familia, amigos, estamos unidos en la presencia de Dios para confirmar ante el Todopoderoso el matrimonio de Gerardo y de Sofía. El matrimonio es un estado honroso y instituido por Dios en el huerto de Edén. El matrimonio debe contraerse con reverencia en el temor de Dios, considerando los fines por los cuales se ordenó, es decir, el compañerismo, el apoyo, el consuelo que los esposos deben tributarse recíprocamente mientras que vivan. El matrimonio fue ordenado para continuar la sagrada institución de la familia y para que los hijos que son herencia del Señor sean creados en piedad y rectitud. Pasaron para pláticas de prematrimoniales, ¿no? Y me contaron cómo cuando ellos en su adolescencia tenían 15, 16 años, que fueron novios, no sé si se lo sabían, pero fueron novios. Y por X motivo, la vida los llevó en diferentes caminos, ¿no? Y después de muchos años se reencontraron y una vez más hicieron de esa amistad y ese noviazgo. Entonces, unos pueden decir, qué bonita coincidencia, ¿no? Que se hayan reencontrado después de tantos años. Y otros tal vez dirían, ¿coincidencia o plan divino? Que en un mundo tan grande, con tanta gente, que se fueran a encontrar otra vez. Entonces, esto me recuerda de un versículo que encontramos en Génesis, capítulo 2, versículo 24, que dice que, por tanto, dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer, y serán una sola carne. ¿Aceptan entregar su fidelidad completa en todas las temporadas de la vida? ¿Aceptan amorosamente apoyarse el uno al otro en busca de conocer el plan de Dios para sus vidas? Si esta es su decisión, pido a cada uno de ustedes que lo indiquen, diciendo, sí, acepto. Sí, acepto. Sí, acepto. Ahora, es el deseo de los novios tomar un tiempo para leer lo que viene siendo la resolución de votos de valientes. Yo, Jesús Gerardo Martínez Peña, prometo solemnemente ante Dios asumir la plena responsabilidad sobre mi vida, la de mi esposa y la de mis hijos. Prometo amarlos, protegerlos, servirlos y enseñarles la palabra de Dios como líder espiritual de mi vida. Prometo ser fiel a mi esposa, amarla y honrarla. Y estoy dispuesto a dar mi vida por ella como Jesucristo lo hizo por mí. Prometo bendecir a mis hijos y enseñarles a amar a Dios con todo su corazón, con toda su mente y con todas sus fuerzas. Prometo instruirlos para que honren a las autoridades y vivan responsablemente. Prometo enfrentar el mal, luchar por la justicia y amar la misericordia. Prometo orar por los demás, tratarlos con amabilidad, respeto y compasión. Prometo trabajar con diligencia y proveer para las necesidades de la familia. Prometo perdonar a los que me hagan mal y reconciliarme con quienes yo haya defraudado. Prometo aprender de mis errores, arrepentirme de mis pecados y andar en integridad como un hombre responsable ante Dios. Prometo tratar de honrar a Dios y ser fiel a su iglesia, obedecer su palabra y hacer su voluntad. Prometo esforzarme valientemente con la fortaleza que Dios provee para cumplir esta resolución por el resto de mi vida y para su gloria. Pero yo y mi casa serviremos al Señor. Yo, Sofía Rosa Ardila, prometo solemnemente ante Dios
Asumir la plena responsabilidad sobre mi vida con espíritu de alegría y agradecimiento. Prometo ser modelo ante Dios, seguir su ejemplo y enseñárselo a mis hijos. Prometo bendecir a mis hijos y enseñarles a amar y respetar a Dios con todo su corazón, con todas sus fuerzas y con toda su mente. Prometo instruir a mis hijos para que honren a las autoridades y vivan responsablemente. Prometo cultivar un hogar de paz donde la presencia de Dios se pueda sentir. Prometo que mi matrimonio será de tres: Dios, mi esposo y yo. Prometo orar por los demás y tratarlos con amabilidad, respeto y compasión. Prometo buscar y dar lo mejor de mí a Dios y a mi esposo con fidelidad y compromiso. Prometo ser rápida para escuchar, lenta para hablar y juzgar a las personas. Prometo perdonar a los que me hagan mal y reconciliarme con quienes yo haya defraudado. Prometo aprender de mis errores, arrepentir de mis faltas y andar con integridad como una esposa y mujer responsable. Prometo serle fiel a mi esposo y honrarlo con mi conducta y en mis palabras. Prometo esforzarme valientemente con la fortaleza que Dios provee para cumplir esta resolución por el resto de mi vida y para su vida. Ahora, como símbolo de su unión matrimonial y de una manera simbólica, Gerardo y Sofía han decidido de tomar diferentes frascos, dos diferentes frascos de arena, y unirlos en uno representando su nueva unión. Te doy este anillo como símbolo de mi amor. Y con todo lo que soy, con todo lo que tengo, voy te honro a ti. En nombre del Padre, del Hijo, Gerardo, te doy este anillo como símbolo de mi amor, con todo lo que soy y todo lo que tengo. Yo te honro a ti en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Que estos anillos sean símbolo puro e inmutable de su amor. Ahora pasaremos unos momentos con los novios en lo que es la comunión.
comunión o la Santa Cena. Le pedimos por favor que pasen los cuadrillos de lazo. El lazo significa una unión matrimonial para siempre. Y así como el lazo no está separado en ningún lugar y les une a los dos, así también es el matrimonio que hoy han entrado. Y sus padrinos de aquí en adelante estarán para brindar consejos útiles y prudentes para su vida futura como casados. Oremos. Dios, en esta tarde pedimos que bendigas a Gerardo y a Sofía, quienes bendecimos en tu nombre a fin de que vivan siempre en paz y en amor conforme a tus santos mandamientos y ordenando su hogar y su vida en armonía con tu santa palabra por medio de nuestro Señor Jesucristo. Padre, que lo que tú has unido, que ningún hombre lo separe. Delante de Dios y de estos testigos, habiéndose dado y empeñado su fe y su palabra uno al otro, por la autoridad dada a mí por la palabra de Dios y bajo las leyes del condado de Hidalgo, del estado de Texas, les pronuncio marido y mujer. ¿Puedes besar? Familia y amigos, les presento al Señor y la señora Gerardo y Sofía Martínez. Night and kiss me,
Just hold me tight and tell me you miss me while I'm alone and blue as can be. Dream a little.